Ta asina despues di hopi esfuerso entre sektor privá i tambe gobièrnu di Boneiru ku nos ta sinta awe na mesa aki kaminda ku nos por partisipá un par di logro hopi importante pa Boneiru. Ta asina ku nos mester menshoná ku nos sifranan for di Europa a subi ku 22% durante di aña 2016. Esaki ta un desaroyo positivo mirando esfuerso di kada un di nos den e sektor turístiko ku ta hinka energia pa logra e metanan aki. Banda di esei nos mester menshoná ku nos a yega asina leu i nos a logra tambe un kontrakto ku e kompania United. Ta asina ku normalmente durante e laag seizoen, e seizoen abou, ku United ta stòp su vuelonan pa Boneiru. Akinan den un trahamentu huntu di e sektor privá i tambe ku gobièrnu di Boneiru kaminda ku nos a pone fondonan disponibel, nos a logra pa nos konbensé United pa nan sigui bula durante di e temporada abou di turismo tambe. Banda di esei nos mester menshoná e notisia mas grandi ku despues di hopi negosiashon nos a logra konbensé e kompania Sunwing pa kuminsá ku vuelonan direktamente pa Boneiru for di Toronto. Ta trata aki di un inisiativa ku a bin for di sektor privá kaminda ku despues di tòg a negoshá hopi, buska e soportenan nesesario, nos a logra ku pa fin di e aña aki nos lo kuminsá ku vuelonan direktamente for di Toronto. Tambe tin otro kompanianan ku nos ta negoshando ainda kuné, pero e partinan aki no ta full kla. Nos lo sigui hasi nos esfuerso pa dentro di poko nos por tin kontraktnan riba mesa pa nos evaluá esunnan aki i tambe gobièrnu sigur lo sigui aportá i pone medionan finansiero di manera ku nos por sigui elevá nos turismo na Boneiru. Mi ke hasi uso di e oportunidat aki pa mi gradisí tur den sektor privá, esunnan ku ta laborá den nos sektor di horeca, ku a hinka skouder bou di esaki nos ofisina di turismo, Maurice, Melenda, ku personal di TCB ku ta traha inkansabelmente pa nos turismo na Boneiru.